Da się, ale nie znacie. Frederik, ty masz taki lepszy i ty. Nie, wy macie lepszy. Ej, to nie ma nabi, mi ta pot mi pot. Ja som tak Ale pani jak na mnie patrzy. Wojcian! Jak, приблизуй mnie z Simem. No ja go ani nie widno, takie tam lim jak zatyczka do To co? Nie chce iść. No, Aha, to tuny. tak. No powiedział, się Już tam na maksimum. fotografuje. Ma nie powiedz tak. Nie, ale jak on takie pyrie ma jak chore. Oni chuj nie widno. Rozmazany. Nie widno. Prybać. Ja Dzieci fotogeniki. Płamienią. No a jakże? To z tym Walkmanem. Hej, z tym. Tu fociak. Czekaj, bo Kamerą to mi masz. ponastawował, mi to pochwalił, a nie tam co. Ale ty masz dziecko. Ta co nie jest? Ty już taki rozbity. Przybliżenie nie w tą to reżimę można. To lem jak foczysz, a wtedy możesz przybliżyć. Przypale. Focim. To co mu robi plomę tako? Ponuka. Malo by tak być. To album. Co tu nic bucana? Ja sam już tyś raz focil. Można i pólny. Fociak. Jaj. Nic bucana. To tak nie korci się to już, jak po tebe nic nie sida. To wtedy nadumuje. Nie, bo są wycedów, to można wydać. Teraz focim. Nic bucana. Ja powiem tu po skałki, to tu się mi przyda. Co? Ja jeszcze na zaciam wchód. A co na nim? Ej!